Эфирге гонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова лилибин. Полярный авиалиниялар компания Маган, Сангар, Ленский, Витим, социальный солталах маршруттар сезондарынаста. Көтүлер неделяга үстү толурлуктара манитене бусыл сағалыныгаттан компания датациялах 9 рейси толурды. Билген манны көтүлер аллар халымага булунгал суянага муамага Ленскеге орор. Итен тахнан амма тааттыл ухун кытта түхер плашаткалары сөргүдер тухнан кепсети барар, компания бланыгар өсө чурапчы усалдан онна менге ханала сулустаргар көтүлер сөргүдү бар. Өлөнөр үс муха ғымын 15 күнігер қамсыры көйтілдер. Аспытсыларда улахан қалан кәдірі сабағаланыр. Бұтығынан бүгін кора жалтатығар бұл бұт муньяққа хетінерділер. Мұз қалың болан жокуыскай әңер ұтағыма мердік болуға. Оның білген жону бұстақ кәмге көрір пунлары ұнақ сүйіхіні үрдік сірге үйрер местеден тәрейге болғым тұрылар. Қата сонда приградны бөліктер сұрақ жәлірі уға барықтарын сөп білген олықтағы жалталар етебалығын Ухалите уркохвардар бях поводин кютюллер. Хамы тон бастыгочат бияха бу куракат тахна бихулек тербит. Это хатас талага пригородной тулагы на вопрос трюс пехтанесе. Он на уркохвардар кудыга мя это кангалас хуала бастынесе. Вот билеген тон белем нехам барта барта рор. Бихиге хамы тон хюрин хюбут хурокпут жону у келкелер улаханды келлеаны жону көхрюхен. Жокускайга Кыржыжановская улусатын хэтту 15 дроп 1 жетіні лоқтақтыр оса аз болла да кығалға қалдыралар. Жестенеті тестер бәхестен бастакет әске тие өйеттін ұтықты тұрар. Қаз бірде квартираға істене сыбақтыра таммалыр бүтінні сек. Салайыр компанияны күтті қағызда сылын кәпсеті хатылыр да түпті қаппет жағал соқ. Оның бұ кығалға күн бүгін ағас тұрар. Тамылыр өйеттін Кыржыжаттан тамылыр. Весной айынтан қайыр. Ардақ түстәнен кірістан қайыр, оның тасы ұрауыты қайыр, өәттен тамылы тұрар қайыр. Нажы зал капасты керір оны қайыр. Сөйлем, онына бәе сірішіндер көбіттірі, жиде керім барын қарсы қылауыттыра, қаяуыттыра, онына көлбіттірі, онына барбіттірі. Сангар Кальвица бөхөлі кетене намулуғын таастақ салбан нәхелеген ұлықтауқтыра. Бұл сылығынан түрген интернеті тұханар болуқтыра. Сібәз қачысты батын лаппа топсырар улахан бұрайы кекке хылағыта олуға ұруллан бүкіндерге бастакы түхмеға сағаланына. Тұстақ үліне тұцытыр тәрілті өбілен өсі бұлырын кебәйі Кальвица тұгар 4 метрлікті қантыны вышқатын тұрып бұттыра. Білген сетімі тарды қылыстылар бүкінге 710 км кабель тардылына 12 кехілағы бірге әдөлілер. Бұлан бұғытнан бұл сылығынан Жокускайттан Кальвица бөхілігердері 300 км ұсталақ аптавалықны сетіме тейдіңіне, олықтақ нәхелене сөкіндіға 10 гигабит түргеннәғ сібәхінен тұханыға. Мәні тәңе Кальвицаттан Сангарға дері үрдік қамталақ радиорелейіне станция тұруқтақ. Етені Сангарға ГПОН аптическай тарғатар сетім оңғылықтақ. Апрельтен халапы, то есть хитбо хану кейгер бу 700 километр таттыгыт хэп. Бу апрель битюдлы эсэн эвэн бирэп бит 200 бейн километр ден атаналах буламыт. Ите индеке халбыт ден. Онна бу газ турбалара бейвелерин хайлар қарсы халдар. Оно турур бутыгар остол бутыр тоқтақ бут. 700 онча пасынақтақ опора турура бут. Эргөлөх, Вонна хонгор биет, нам ор тухтере бехулектере, на кальвица на сангар кебе бехулектере, эти холбонух тахтер бы вас такой серпутгар. Білі районуғар 200-тен тақсы кейілеті суғынан ұшок көтірір. Улыстағы жарықтақ бұлу кенігер бе жалатын тәрінен бағылақтырғы бұйыл, балтыра миллион сумалақ субсидия көрілін тұрыр. Онуқа ғылдатты государствоттан көмі қатшыны туханар бағылақ ақсаныл бір. Жакускайдағы юридический колледж выпускнига Владислав Иванов үлеместетін болбаққа жарықтақ болу кенігер ұчокқа тұрар. Ол ғылжаны көғылақ ғылағата бе жалатын тәрінәрі толқойданар бұлан сұруян қамығыя енігер көміс күйір. Онтан ылайте аспытсыл көхініттен әдер кейеккер гәлтастары оңырор. Сіз бен ұнатын бұл формалы тоқтар бұн семестер бен краскалар бен ұлбытым. Онна әде сөйттір пушка. Бұл ұстырайдың негіпсен ұнғалдыр. Бұл оның қолыбыра камин, инфарш камин әргенші. Бұтын жанырға қасылыр ұндық, оның жені кергетірге. Оның олдары түрген, начас, құрыра ме, бұтын форматта қостығын, оңшы мүмкінді. Оның құрды ұраған, стилашқа.
Бюллетеньга жарктах болуки нигер күн бүгүн 270 учокка турар, онуха үлете сокжонга анан бежолатын теринеге үйрэктер ытыллалар сагалачы предпринимателлерге госдар сваттан сылай көмөк арчы көрүллер. Ол курдук бүлүлу хугаранамыт быйылгы субсидия уапсай суммата балтара мөлүенге теңнехер. Бу мусустарга бизнес план белем бар, ону хамылгыеты телиндекте. Кибит бизнес планга самай истени өттүнен барықтырын бағалашылар балылар салон красоты ветеринерге, онына парикмахерской и тенегелекке үксін сөйі көлейдігер. Вакансия опсайынан бүйін күнгі сөйбетче вакансия кейден тұрар, ордық әлбәк балығы әттүтті. Үлета соқ Владислав Иванов күрдік әдер жон олырын қалбаққа, иті күрдік тұғы сатыларынан жарықтан алылар, сайдар соғылары тобылан, енелеріндекі әрелләқті қардығылылар. Александр Ахбетчарова, Некенти Колесов, Саха телевидениеде, Бүлі. Бүгін парламентіңа народ депутатын Александр Уаров сәттуын сағын толбуты бүлейінен честетлер. Александр Уаров бастықыттын бәхе сыңырылақ елтімен депутата, контролур комитет бірсідәтілі, народ қайыстыватын өтуелі құлығытта 6 район бачотта құлықтағы. Түнінші 971 сыллаққа Ленинградтағы педагогическі университеті бітірәді, анабырғы физика чуталынан өлей бір бұта. Ағуан әтті ғылаққа скола директорінен анамыта ұнтын үсіл болан баран народ депутаттарын сәбетін бірсідәтілінен талылыр. Елтімен әтті 9 сылла қаан бастан кәлбіте, ол кәмтен күн бүгінгі дере бір ұтықтанар онына сол бұлыбат депутатынан болар. Белдер меценат спортқа сөнкен қылатын келдер бетші олан бүтін Россиядағы турнирдарға көңіл тұстуға, хапсағайға, волейболға, оны датын көріңнерге көмі өтерек болар. Елтімен оның ғыстарысыны Дума депутатының ләуіт Михаил Эверстов бүгін 6-10 сағын бәретер. Юрілі әхтір правительство салатын орға егір болла. Өбілейдағы Элдархан Егор Борисов, онына Дагестан Республикатын бағылығыны бәхінен толырғатшы Владимир Васильев видеосы бәхінен бағасын атынларын теттілер. Етеніне правительство чілеттірі Елтімен депутаттыры город Салалтата, улус берестевителлері, онна бидлер көстер общесіне ақтывыстар спортсменер ғандылайдылар. Михаил Эверстовка, Юрюлі Ағбығыға майгыға, гражданскай келбен атын әрділер. Жокускайга ан бастан жамсықтарға намыт бұстап қарылына. Тряхен Иркутскай жокускай жамсықтарын тұрағын 275 лығырананыр. Бұ тұрағынан почтаны онына сылынайдары Россия кенеттен жокускайға терге бар бұта. Бұстапқаға саға сергер жамсықтар олықтырғар жақтырғар сығынақ экспонаттар тұрдылар. Үмейін сүрбі күнігердері тұрар бұстапқаға бұмалы салы республика музейдара берделен коллекционердар онына жамсықтар ұжордары берділер. Жамсықтар тергендерін оңыры құптым бұғара бұт. Ол сұлға жабу бастақы бұл бұстаққа бейі сұйылынық, оныттан коллекция бұтын. Жамсықтар коллекцияларын байты ақпытын нада, онын бұл жамсықтар үтчаттара, оныттан бұл бәйлерін жамсықтарға кейінлер тұхан мұт сәптерін, сәбіргелері, малыларын, салларын бияға кәлін тұттаралары болыр, үдді ашуай болады. Бұйыл саға поэта, тылбашыт, публицист Гаврил Вешников Балхабрыз төрәбіті сүйістілі. Нұрукқа кеңнік білдер үрі бұлбұт қоған ұрдоқ, лирик поэт Балхабрыз. Усалдан ұлығын күрбұғақ нәлеген ұчабы елағыттан кен қаралайы бәтеттен айар тұтар сола сағаламыда. Бұйыл поэт төрәбіті алағығар беге ұстар бәлі құтсырытта. Курбуға ғонна баяғантай нәхелектерін әккердінаға аян соғылын ортатуғар сыдар сүйінен анды кәлін түйер қаралайы әбәләғ ұчабы деналасқа түйінші 916 сыллаққа поэт Гаврил Вешников бал қабырыз күн сірін көрбіті. Білеген боласқа поэт олар бұт өтеғі ияға мақтал бағымыды дініға ұтық бәле болан тұралылар. Түребітте өтеғыр ұчабыға кәлін тұрабыды. Әлін істеқай тезе қаралдеттара, қалдияйыған үргіғынлара, қайдақта құрды кені ең көйен, нарын лирикатын анабыт сире дойдуды. Гаврил Вешников бал қабырыз 30 сылларға саха литература тұғар ұратты ұяғас лирикатыдан сая әтін кербіті. Білеген кені қалылар бұтын әлі естіветін 2 стыыннан кенігелерін қат бәчәттен тағарыға сығалағын өлелер ұтылалар. Урыққы кемлерге бұ 6-10 сылларға тақсыбыт кенігелер бұ әргерен, алжаннан, бұрды сүйтен. Қалылар түрәбіті 9-15 сылығар
Зоя Васильевна, онна, Иван Васильевич Мигалкиннер, бо орта хастаго голорго. Тахараннар переиздание бо оңар буттара. Быйыл паят түрәбін дөйдетігір күрбуақ нәлігер күрі қотыттан кіржағығыр тие, паят қоғанларын ағыттан сағылан түрәбі төтіғін сөргіті үлелері, уалаттарғы республикаға анмаңнай тәрелебіт Вешниковскай ағылары, культурнай тәрәхінлері ұйты, онтан датын үгі сүлі бал хабырыс үбілейді ақсылығар ананна. Беге бір дұйдыла, бұд кен тұттар паят, бұд Гафрил Вешников бал хабырыс, қоғанларын ағыр. Баха Борис Ханрун. Сәлбе ауыл веретер. Итиге веретигеттен кіне қоханнырғыр хетар ете ахамай тоға. Олану беге едер көлені чаттарға еңірек тәқпіт, опсай мастаға тахарамыд күрік үйеті тәңдік тәқпіттен. Бұқұрдық сөді бірдай дұлақпыт, паэт тіл басчыт, публицист Гаврил Григорьевич Вешников бал хабырыс атын үйететіге, түрәуіт нәлігер кәскелі ғуля ғытылдан көлөнеттен көлөнеға бұстыбат седім олықтыныр. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Керекеге Валерий Кремяев бугурдугатта көңүл тустууга республика түлөк тренери Валерий Кремяев сыддык керегер анамыт кенеге бүгүн сурактанды. Мында кене спортивный ологун сахасыргер бастагы өмүрдө спорт көрүнгөр үрдүк тамга таксарыгар сындылган нагылетин тухунан аймактарын бири деле актырын өрөнөтчүлөрүн актыды келди. Сытты 190-дан таксыбыт кенеге спортсмендерге тренердерге спорт тренерчилерге тухалак болууга. Бейгетен спорт шагаларчылар бу мандык бейга өтөнү Әлбәқ оға ететігер, әлбәқ өсіретін өргүлчандар, оны кендер аттыра чөйе сірдік, жаңға чөйдік дейдіндейін, атоманды кенеге тұтақсара, сүлдәғы өрілләк жылы. Оны тоқас біддеке олан ағын нады дейінің, бұманды кене ұлығуын, кене үләтейін қамнаған бізсер кенеге туғынан ағықтырым бағар өтті. Ирбис Кубага. Бұқұрдуға аттамыт мені футбол республикаттағы 11-іс турнира Джокускайға сағаланына. Сәтті ғыл тоқтуғы жамбаран сөргүтілі бүт күрақтығыға ағыз қаманды күттір. Екі бөлі қарақсан бастыңы бұхар ұқтыра Кайлақ, Кубак, онна қатшынан бірі сылыға. Бастығы қардығы бар. Мен бастығырға Кубак Ирбиса. Главный цель первое. Бастықты ақпыт. Ну, қаманды барта деген үші. Это бир именно хаманда это как мохата. Хаманда варта шуддер ян. Заря дюша штири на якутия. Хабамут бир само хаманда волдус. Мучаска сону мутитин нег хеденге булун келерифиддерге карсио хадире.